Padulong mi sa balay ni Rizal. Kini nga kahoy tigulangan nga kahoy mo nang naa siya cushion dili pwede nga kuanon kay aron dili ma-preserve gid nila ang kahoy. Sulod mi sa balay ni Rizal para makapangamusta. Ubas man ilang tuloy diri. Sa sulod makatan-aw. So, nindot ang balay ni Rizal. Sa kusina ni Rizal. Ato saka ta si ang balay. Kuan na ang iyahang kuan